Berita kehilangan. Telah hilang seorang etek bernama Etek Eli. Etek Eli tersebut adalah seorang etek-etek. Paham kan? Etek hilang sudah 3 bulan yang lalu akibat menjalankan program dokter yang ingin mendietkan badannya, yang harus menjalankan anjuran dokter, harus berjalan selama 5 kilometer per hari. Semenjak Etek Eli berjalan 5 kilometer per hari, tidak pulang-pulang lagi ke rumah. Nah, pemirsa, bagaimanakah kronologi kejadian tersebut? Sekarang sudah kami undang di studio Kapunuang TV, yaitu Wan Colak. Silakan, Wan Colak. Ang tagak lah. Iya, iya, iya. Nak duduk kah? Silakan duduk, Wan. Iya. Terima kasih banyak. Wan Colak, selamat datang di studio Kapunuang TV. Silakan agak ke depan sedikit. Iya, sehat, Wan Colak? Sehat? Kurang sehat. Kenapa? Hati sakit. Hati sakit. Iya. Tapi ke jamban lancar? Kadang lancar, kadang enggak. Agak tersandek-sandek gitu ya? Iya, tersondek-sondek. Kore. Oke. Wan Colak, ini istri Anda sudah viral di mana-mana semenjak hilang 3 bulan yang lalu. Ini bagaimana kronologi kejadian sebenarnya? Silakan ceritakan kepada pemirsa yang ada di rumah. Oh, bisa TV ya? Iya, ini langsung ini, live ini. Kamera? Iya, ngomong langsung. Bagaimana kronologi kejadiannya sampai istri Anda hilang, tidak pulang-pulang lagi? Nyo, co iko, Pak Siara. Nan bini awak ko, inyo tagak kuruih. Jadi, inyo batanyo ka dokter, kalau nak kuruih, ya, yo, lah maraton. Maraton 5 kilometer sahari. Oh. Iyo. Yo, nan awak dek Pak Siar, kok dapek bini kan jan kuruih, gokok andaknyo. Oh. Gokok kan lomak, eh. Jadi lebih suka yang gapuk daripada yang kurus gitu ya? Iyo. Terus? Gokok kan empuk, eh. Iya. Terus istri Bapak pergi maraton 5 kilometer? Nah, tu, awak jago lolok dek Pak Siar, eh. Diesek-esek, ndak ado inyo lai, Eli jago. Tu, lengong sopida, sopida ndak ado. Tanyo tetangga, "Ayo, pai maraton dek cako ni." Tu lah siang ndak juo pulang. Sonjo indak juo. Lah sampai kini lah 3 bulan lamo, ndak juo pulang-pulang dek, kumaha lah poinyo. Tidak ada kabar berita sampai sekarang? Ni, ndak ado, ndak ado kabar. Tapi Wan Colak, tidak ada nomor saudara Anda yang bisa Anda hubungi? Ndak pulo ado. Kami sebatang, sebatang kara. Oh, sebatang karo? Oh, ya. Karo-karo urang, karo. Oh, kara, sebatang kara. Oh. Mungkin, Wan Colak, apa yang akan Anda sampaikan mungkin ke pemirsa, seandainya istri Anda lagi menonton ini? Silakan, Pak Wan Colak. Ya. Eli. Lek nengok Eli Wan kini. Kok nengok Eli bak Wan kini, ya tolonglah Eli. Yo tagak, tagak pun nak Wan jo Eli. Eli baa dek baitu tinggaan Wan. Lah 3 bulan Eli ndak pulang. Yo babaliak lah Eli. Nah, lah lolok surang se Wan kini Eli. Lolok jo kuciang, mutolah baju. Lah bulu-bulu kuciang lah banyak inggok di baju Wan. Mona Wan Eli. Baliak lah Eli yo. Yo. Seandaikan Wan Colak, istri Anda tidak kembali untuk beberapa bulan yang akan datang atau bertahun-tahun, apa yang akan Anda lakukan, Wan Colak? Yo, yo, Wan agiah koto Eli 24 jam, ndak juo Eli babaliak tu babini, yo, Wan, kan. Buka cabang? Yo, buka cabang ciek. Pak Wan Colak, ini ada surprise untuk Anda. Kebetulan sekarang ini reporter dari Kapunuang TV sudah berhasil menemui istri Anda di lapangan saat ini. Kami akan coba menghubungi reporter TV kami, ya. Halo, Bung Samsudan? Halo? Ya, Anda dengar suara saya? Oh ya, ada dengar, tapi agak sedikit putus-putus. Soalnya angin di sini kencang sekali. Ya, silakan laporannya, Samsudan. Oh ya, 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 baik, baik. Terima kasih, Bung Tamrin. Baiklah, pemirsa, saat ini kami sedang berada di jalan, apa namanya jalannya ini, Jalan Anta Brantas. Setelah sekian lama membaun-bauni baun istri Pak Wancol alias Wan Colak, akhirnya Akhirnya kami menemukan seorang ibu-ibu yang baunya cukup mirip dengan istri Pak Wancol. Mari kita langsung saja mewawancarai ibu-ibu ini, apakah betul ibu-ibu ini adalah istri dari Pak Wancol? Ayo, silakan. Lanjut, kita ke sini. Ibu, permisi, Bu. Ya, ya. Nama Ibu siapa? Eli. Oh, Ibu sudah berapa lama tidak pulang? Ada 3 bulan, ya. Suami Ibu namanya siapa? Wancola. Ha, Wancola. Ternyata, pemirsa, saya sudah menemukan ibu-ibu yang sudah saya baun-bauni selama ini. Ibu Eli, sekarang suami Ibu sedang berada di studio Kapundung TV. Apa Ibu Eli mau berbicara dengan suami Ibu? Oh, iya, iya. Ah, baiklah. Ini Ibu pakai dulu. Ah, silakan berbicara, Bu. Halo, Wan. Yo, yo. Eh, Ibu mangecek se lah. Halo, Wan. Iyo, Li. Baso juo ko jadi, eh. Eh, iyo, Wan. Di ma Wan kini? Wan kini di studio Kapundung TV. Pamasa jo ko ndak pulang-pulang. Lai takana ndak pulang, tapi lupo jalan pulang, Wan. Baiklah, pemirsa, sekarang kami kembalikan ke studio bersama rekan kami, Bung Tamrin. Ya, Wancola, pokoknya tim kami berjanji akan memulangkan istri Bapak kembali ke pangkuan Bapak. Eh, jan dijanjian doh. Kami sih tak tantu jalan pulang, lah, lah, janjian doh ka laki, eh. Lah, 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 cari jalan pulang lah. Eh, tempat pacu tinggal. Eh, tunggu, tunggu. Oke, Wancola, mohon maaf. Saya ralat pembicaraan saya tadi. Kami tidak menjanjikan, tetapi insya Allah, kalau benar-benar nanti istri Wancola sudah dikembalikan datang ke studio, kami pasti akan menghubungi Wancola dan istri Wancola akan kami paketkan ke rumah Wancola. Oke? Iya. Mambona dek Pak. Iya. Dek nan taragak bona awak. Iya. Iya, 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 iya. Terima kasih atas waktunya, Wancola. Sekarang Wancola boleh pulang dan kembali ke dalam peti. Pulang lai, pulang lai, pulang lai. Eh, titik carau lai, lamo bana di tadi jo ko. Oke, pemirsa. Pak, Pak. Honor apo, Pak? Alah, minta honor lagi. Eh, baik, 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 baik lah. Iko lah, honor, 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 eh. Oke, pemirsa, demikian dulu berita ini. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau tidak ada sumur, boleh kita gali kembali. Iya, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan sampaikan ke polisi. Iya, sampai jumpa. Dadah.